Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang kembali melimpahkan nikmat sehat, nikmat panjang umur, nikmat afiat kepada kita seberataan sehingga kembali di hari Ahad siang ini berkumpul melanjutkan kegiatan majelis ilmu yang harapan kita mudah-mudahan kegiatan ini kegiatan yang diridhoi oleh Allah, kegiatan yang mengangkat derajat kita seberataan di sisi Allah, kegiatan yang menjadi sebab diampunkannya dosa-dosa, kegiatan yang menjadi sebab termudahkannya urusan-urusan kita dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kitab kita Lubabul Hadits, pertemuan terakhir kita mengkaji masih bab yang ke-15, Al-Khamis Asyar, yang mana bab yang ke-15 ini berbicara tentang fi fadilatis sunan, keutamaan solat sunnah. Pertemuan terakhir kita sampai membaca hadits Nabi yang keempat. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla rak'ataini fi khala'in la yarahu illallahu wal malaikatu kutiba lahu bara'atun minan nar. Barang siapa yang salat 2 rakaat, baik itu salat wajib atau salat sunnah, bi ayyi salatin kanat, barang siapa yang salat 2 rakaat fi khala'in dalam kesendirian, kadada nang melihat manusia, kadada nang tahu saurangan, la yarahu illallah wal malaikah, kadada yang melihat inya kecuali Allah dan malaikat-malaikat. Kutiba lahu bara'atun minan nar, niscaya orang tersebut akan dicatat terbebas dari neraka. Ini yang terakhir kita pelajari di pertemuan terakhir lawan ulun. Yang mana ulun jelaskan di sini
sembahyang atau sholat 2 rakaat dalam kesendirian itu kada mesti yang sunnah. Sholat 2 rakaat yang fardu atau lebih dari 2 rakaat lebih bagus lagi. Yang penting inya menggawi tulus, ikhlas, dorongan inya semata menggawi hanya karena takutan dan mengharap kepada Allah Ta'ala semata. Menggawi sembahyangnya kadada dorongan-dorongan lain, kadada sabab-sabab lain, kalupang sabab kalupina sariki kuitan lalu sembahyang kada. Kalupang sebab supaya disayang laki lalu kisah sembahyang kada. Kalupang supaya disayang mintuha lalu kisah batapihan lalu sembahyang kada. Dorongan semata karena Allah. Dan ini orang-orang tertentu aja nang menggawi, yaitu orang-orang yang beriman mukhlisin, tulus karena Allah, ba'amal semata karena Allah Ta'ala. Fi khala'in, dalam kesendirian, kadada nang mengitihi, kadada nang mengawasi, kadada yang melihat kecuali Allah dan malaikat. Amun kita berbicara umumnya, kebanyakan kita khususnya kekanak-kekanak yang hanyar ganal, kekanak-kekanak nang hanyar besar, hanyar ganal. Kadang amun sembahyang ada nang melihati bagus sembahyangnya, rapi gitulah, rukuknya, iktidalnya, tumakninah, sujudnya bagus. Imbah kadada nang melihat sembahyang kayak kilat, satsuk assalamualaikum warahmatullah. Dikiranya cukup, yang penting tagawi. Lajukah kadakah, bacaannya baguskah kadakah, bujurkah kadakah Fatihahnya, yang penting tagawi, ujar kakanakan biasanya. Kalau sudah ada kuitannya atau kakawanannya, hanya mulai rapi membaiki cara sembahyangnya, berarti itu ada dorongan lain ketika beramal, memperbaiki amal ketika ada makhluk. Kadada orang, kadada makhluk saurangan bebarang sembahyangnya, bebarang bacaannya, Fatihahnya laju kayak disasa anjing. Bismillahirrahmanirrahim. Bingung nang mendengar. Tapi kalau sudah di tengah orang banyak, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, dilagu-laguakan tajwidnya. Bahkan ada orang atau seorangan sembahyang di kamar dikunci bebarang, ikam menyembah Allah Ta'ala kah menyembah makhluk. Bahahancap sembahyang, rukuknya bebarang, sujudnya bebarang, memasang mukena asal-asalan bebinian nih. Sudah sembahyang sorangan di rumah kada denang melihat bebarang masang mukena, rambut tak keluar kah di dahi kada boros, dibubujuri aurat, jangan terlihat rambut, batal sembahyangnya. Mukenanya dirarapii, jangan bahapal, walau sorangan Allah kada guring. Perlu kita melatih diri itu ibadah dorongan semata karena Allah, baik menggawi yang fardu atau yang sunnah. Amun tengah orang banyak bagus ibadah, sekali sorangan beberamang atau kada menggawi lalu banget lagi. Hadits yang kelima,
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min 'abdin yusalli fi baitin mudlimin biruku'in tamin wa sujudin tamin illa wajabat lahul jannatu bila hisab. Tidaklah seorang hamba sholat di rumah yang gelap, sholat di rumah yang gelap alias kadap, dengan ruku yang sempurna dan dengan sujud yang sempurna pula. Ruku yang sempurna dan dengan sujud yang sempurna pula. Mengecualikan orang tersebut wajib baginya sorga tanpa hisab. Wajib baginya sorga tanpa hisab. Hadits kelima ini melajari kita hal yang sama di hadits yang keempat, melajari baapik dalam ibadah walau kadada nang malihati. Bujur-bujur kita ni menghamba kada lawan Allah Ta'ala, atau ibadah kita tergantung pandangan manusia. Bujur-bujur kada penghambaan lawan Allah, atau ada unsur hendak dinilai makhluk. Tidaklah seorang hamba sholat di rumah yang gelap. Maksudnya apa gerang rumah yang gelap? Kadada kemungkinan manusia melihat sembahyang bakadapnya. Rumahnya kadap, artinya kadada cahaya, lampu kadada. Artinya pula kadada kemungkinan orang melihatinya sembahyang kadap. Bujur-bujur sembahyangnya kada dipantau manusia atau makhluk, kada dilihat bini, kada dilihat laki, kada dilihat mintuha, saurangan dalam kadap. Biruku'in tamin, yang mana sembahyangnya tadi rukuknya tetap sempurna. Maksudnya rukuk sempurna, sempurna secara lahiriah, sempurna secara batin khusyuk. Lain rukuk beberang karena kadada nang melihat, beberang rukuk Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Sakit pinggang, belelajuan nengah itu. Bah sudah ada laki maniring melihati, Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah, Allah. Ada nang mitihi laki nanti, atau bini mitihi hanyar kawin nih.
Karena hanya kawin tuh masih menjaga malu-malu kucing masih. Tapi mbah nang sudah pian-pian nang tua sudah 15 tahun kawin gak ada peduli lagi ada. Diitihi oleh pasangan nang hanya kawin baik sembahyangnya, ruku sempurna, Allahu Akbar, Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdih, nyaring pulang. Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdih. Wah, jeneng pasangannya, bah, khusyuk lakiku, khusyuk biniku, jeneng laki. Ini kada benar. Banyak saurangan antar inya lawan Allah jeneng tahu, rukunya kada sempurna. Allah Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah ini pian itu hambanya makhluk kah hambanya Tuhan? Disuruh laki sembahyang, ayo zuhur sudah, menggawi ke kamar dikunci. Karena dikunci, inya kadada juga dilihati laki beberang dalam kamar sembahyang. Pian tuh hamba laki kah hamba Allah? Ingatakan itu. Justru tatkala dalam kesendirian kadada celah untuk riya, kadada kemungkinan untuk mengharap pujian manusia. Di situ diuji kayak apa ibadah pian. Bujur kada mahamba lawan Tuhan. Tatap kada khusyuk pian saurangan sembahyang. Dan pian mendengar keutamaan seandainya pian sembahyang khusyuk sempurna juga, padahal kadada nang maitihi wajabat lahul jannah bila hisab, jar Nabi. Wajib baginya dapat surga tanpa hisab. Dan ini hamba-hamba nang bujur beriman, mukhlis dalam imannya nang menggawi. Amun nang masih berpengaruh pandiran manusia lawan inya, artinya peduli dengan pandiran orang, kada peduli penilaian Allah Ta'ala, itu imannya belum bujur-bujur mukhlis, belum tulus inya menghamba kepada Allah. Di tengah orang banyak bagus, dalam sorangan inya bebarang. Nah ini nyata dah kada baik. Sembahyang tengah orang banyak bakupiah, bahnya sorangan kada bakupiah. Termasuk sembahyang saat berjamaah di tengah orang banyak rapi bajunya, kada bebarang. Banyak sorangan bebarang baju yang dipakai gasan mantap dipakai sembahyang. Bau hapak. Itu diuji kita saat dalam kesendirian. Bujur kada menghamba ikam tu lawan Tuhan. Bujur kada amal ikam karena Allah. Atau semata ikam itu penghambaan masih ada harapan pujian manusia. Tidaklah seorang hamba salat di rumah yang gelap dengan ruku yang sempurna. Ruku sempurna itu tumakninah, khusyuk, hatinya ingat, hadir, inya tuh lagi menghadap Allah. Kada jua sudah bagus tumakninah, hati kalain belum sempurna. Allahu Akbar, bagus tumakninah rukunya, tapi pikiran dan hati kalain. Sore aku hendak mahalaban, jangan kada ingat. Itu kalain. Kena aja mikirakan halaban gawian tuh. Bujur juga mikirakan gawian, tapi jangan pas sembahyang. Artinya belum tam, belum sempurna, dan ini memang sulit. Lawan hal-hal nang kayak itu saat sembahyang. Ketika sembahyang mikirakan harga gatah. Ih gatah 9,5 nih naik. Kawa mengeridit kipas angin. Sembahyang mikirakan gatah. Memang itulah celah-celah setan menggoda kita saat sembahyang itu. Gerakan lahiriah sudah khusyuk, kadang hati dihancurnya oleh setan. Lawan al-khusyuk bit-takhasyuk. Khusyuknya seseorang itu bisa diperoleh dengan cara dipaksakan khusyuk. Paham gak dipaksakan khusyuk?
terus dibiasakan paksa khusyuk. Ketika sembahyang pikiran sudah mulai ke lain, langsung buka hakan. Aku ini lagi menghadap Allah, aku lagi ibadah, tabulik pulang lurus. Ada lagi godaan lain, bulikakan pulang, tak khusyuk, memaksakan untuk khusyuk. Terbiasa dengan hal itu, karena berjalan seorang biar dengan kekhusyuan. Ini kadanglah hanya mengangkat takbir, pikiran tapasan, hujan nak turun. Amun kita bicara wali-wali besar, jauh benar lawan kita. Imam Abu Bakar As-Sakran bin Abdurrahman As-Segaf, ayah daripada Imam Abdullah bin Abi Bakar Al-Aidarus. Al-Imam Abu Bakar As-Sakran itu salah satu manakib sidin. Sidin itu diuji oleh Allah semacam penyakit, ada daging timbul di bagian awak sidin. Daging itu harus diamputasi. Ini zaman bahar ini, abad 8 Hijriahan. Ini abad 14 sudah. Di Hadramaut pulang abad 8 Hijriah itu kadada alat-alat modern. Dan itu penyakit harus diamputasi. Tahu amputasi lah biar ditatak. Obat bius kadada bahar itu dan sebagainya. Itu ujian dari Allah untuk Imam Abu Bakar As-Sakran. Lalu kayak apa solusinya agar daging tadi kawa dipotong, diamputasi? Jarsidin, tunggu aku sembahyang. Ketika aku sholat, buhan ikam potong ya daging labih tadi. Kenapa kayak itu? Karena ketika sidin sudah mengangkat takbir, tenggelam dalam kekhusyuan menghadap ilahi. Kada ingat di makhluk, hilang, blank lawan manusia sekitar. Itu wali-wali itu. Ketika sudah mengangkat takbir salat itu, mulai bacaan Fatihah, surat dan yang lain, nang dihiga-higa itu hilang, tinggalam, khusyuk, ditataklah daging labih tadi, darah keluaran, padih mangai, pian tuna, ada jari betimbil sedikit, pernah lah betimbil kan, tahu betimbil lah, tatak lawan silet, sayat gitu, bagaimana sakit kada? Padih, ini daging ganal, entah itu di punggung riwayat. Saat sidin sembahyang mengangkat takbir, ditatak darah berkucuran dengan benda tajam. Pacul daging, sidin masih sembahyang. Lanjut sidin sholat sampai salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Lalu sidin bertakun orang sekitar, kenapa ikan belum menggawi, sudah ditatak belum? Padahal sudah ditatak daging tadi. Istighraq, tinggalan dalam kekhusyuan. Kita apa enggak ya, Pak? Sembahyang ikut samut tak uciak, ulala aja. Samut nih ikut di batis nih, ujung kelingking. Lagi sembahyang, ulala aja kita. Nang gigir-gigiran tuh. Batu pulang, batu tuntung. Sebelum tuntung tuh, mengatakan, ikam awas mutai, awas ikam baku tuntung, aku jinjit ya. Sampai salam assalamualaikum, hanyar salam setomat, pak samut dirinya. Assalamualaikum warahmatullahi. Gerigitan lawan samut gatal tadi. Boleh membunuh samut gatal boleh karena mengganggu. Tapi kalau berbanding dengan kekhusyuan mereka para aulia saat sholat, jauh benar kita. Gangguan makhluk nang halusnya kita minta ampun takutan. Lagi sembahyang lipas buka taluncat, iyalah. Apalagi lipasnya buka ke muka ke hidung. Mun salap tadi ditatak daging itu hilang. Itu sempurna. Tam, ya Allah, jauhnya kita nih. Jauh kekhusyuan kita itu. Lawan mereka para aulia. Orang-orang yang wusul sampai pada Allah Ta'ala. Kita sembahyang amburadul kadang, khusyuk ada, pikiran kesana kemari, nang bujang mikirakan jodoh, nang banyak hutang mikirakan hutang, iyalah. Lagi sembahyang mikirakan hal-hal yang lain, sinetron di pikiran. Al-khusyuk bitakhusyuk, kekhusyuan diperoleh dengan cara dipaksakan khusyuk. Ketika buka kalain pikiran, bulikakan, kita ini menghadap Allah. Terus jaga itu.
insya Allah dapat khusyuk kena suatu saat. Hadits yang keenam, qala sallallahu alaihi wasallam, man shalla arba'a raka'at bihaitsu la tarahun nas faqad bari'a minan nifaqi wal kufri wal bid'ati wad dhalal. Barang siapa yang sholat empat rakaat sekiranya tidak dilihat oleh manusia, salat 4 rakaat sekiranya tidak dilihat oleh manusia, sungguh orang tersebut terbebas dari kemunafikan dan kekufuran dan bid'ah serta kesesatan. Hadits keenam, ujar Nabi, barang siapa salat 4 rakaat yang mana inya menggawi 4 rakaat tadi kada dilihat manusia. Sekira itu maksudnya keadaannya tidak dilihat manusia. Menggawi 4 rakaat keadaannya kada dilihat manusia, seorangan tadi. Sungguh orang tersebut bebas dari kemunafikan, kekufuran, bid'ah dan kesesatan. Insya Allah orang tadi bukan orang munafik gitu. Menggawi aja sembahyang tatkala dalam kesendirian. Ini sesuai riwayat sahabat Nabi Hudzaifah bin Yaman. Hudzaifah ibn Yaman pernah didatangi seseorang. Ujar seseorang ini akhsha an akuna munafiqan. Wahai sahabat Nabi Hudzaifah, ulun ni takutan termasuk orang munafik. Jadi orang yang datang ini ada prasangka kalau pina aku ni munafik. Wahai sahabat Nabi Hudzaifah, ulun ni takutan benar kalau pina ulun ni termasuk orang munafik. Apa jawaban Sayyidina Hudzaifah? Tusalli idza khalaut wa tastaghfir idza aznabta. Ditakuni oleh Sayyidina Hudzaifah, ikam ya fulan, ketika dalam kesendirian masih kada sembahyang wajib. Ketika surangan kada ada orang, seurangan aja ikam, entah di rumah atau di mana, masih kada ikam tuh ingat 5 waktu sembahyang aja. Dan yang kedua pertanyaannya, apabila ikam berbuat dosa, ikam beristighfar kada? Minta ampun kada? Ujar orang tadi nang takutan jadi munafik, naam, inggih. Kalau ulun sorangan masih hai ulun sembahyang 5 waktu. Kalau ulun manggawi dosa, ulun beristighfar minta ampun. Lalu ujar Sayyidina Hudzaifah, idhab fama ja'alakallah munafiqan.
Bulek je ikam lain orang munafik. Paham lah pian maksudnya? Orang ni datang pada sahabat Hudzaifah bin Yaman, ujar orang ni, ulun ni takutan orang munafik termasuk. Ujar Hudzaifah, ikam kalau sorangan masih sembahyang enggak ada 5 waktu. Dan kalau berbuat dosa ikam istighfar enggak ada. Ujar orang tadi, inggih, kalau sorangan tetap sembahyang walau kada denang melihat, dan kalau berbuat dosa ulun istighfar. Lalu ujar Hudzaifah, bulek ikam lain orang munafik. Artinya selama kita tetap menggawi salat walau kadada orang, tetap menggawi nang wajib 5 waktu walau kadada orang banyak, saurangan wara. Kalau kita tetap istighfar ketika berbuat dosa, ingat bahwa itu dosa, maka kita bukan orang munafik insyaallah. Artinya iman kita kuat, masih lawan Allah. Lain halnya ketika saurangan kadada kawan, kadada mama, kadada abah, kadada kuitan, kadada siapa-siapa, saurangan di padang para, masuk waktu zuhur kada sembahyang ninya, berarti ada kemungkinan inya termasuk orang yang nifak, ada munafiknya. Ketika ada orang je sembahyang, bisa jadi ada kenifakan di hatinya. Naudzubillah min dzalik. Tapi kalau kita nih lagi saurangan di tengah orang banyak kah? Kada kah? Saurangan di hutan, saurangan di mana kah? Gitu nah. Masuk waktu sholat, tetap ingat kewajiban sholat dan kita menggawi, insya Allah bukan orang munafik kita. Ketika kita tegawi dosa, lalu sadar ini kada bagus, kita istighfar, insya Allah kita kada munafik. Kalau masih ingat dosa itu harus istighfar. Nah itu tadi. Dan ini mirip dengan hadits yang keenam, barang siapa sholat 4 rakaat di tempat yang kada dilihat manusia, sekiranya tidak dilihat oleh manusia, sungguh orang tersebut terbebas dari kemunafikan, kekufuran, bid'ah dan kesesatan. Hadis ketujuh, qala sallallahu alaihi wasallam, man shalla qabla al-asri arba'an harramahullah 'alan nar. Masih ingatlah semalam pembahasan salat sunnah rawatib. Ada terbagi berapa salat sunnah rawatib itu? Terbagi dua. Ada yang muakkad, ada yang ghairu muakkad. Apa yang muakkad? Salat sunnah yang kada pernah ditinggal Nabi walau dalam keadaan musafir, perjalanan atau kada kemana-mana. Apa yang ghairu muakkad? Salat sunnah yang terkadang kada digawi oleh Nabi, terkadang digawi. Berapa jumlah rakaat yang muakkad semalam? 10. Sebelum zuhur 2. Setelah zuhur 2, 4 dah. Sebelum asar kadada yang muakkad sebelum asar. Setelah maghrib 2. Sebelum isya muakkad kadada sebelum isya muakkad. Setelah isya, sebelum subuh, setelah subuh ada jumlahnya 10. Duhur, qobliyah, ba'diyah masing-masing 2, 4 sudah. Sebelum maghrib 2, setelah maghrib 2, 6. Setelah isya 2, 8. Sebelum subuh 2, 10. Yang ghairu muakkad berapa rakaat semalam? 4, 12. Apa aja yang 12? Ghairu muakkad semalam. 2 tambahan sebelum zuhur, 2 tambahan setelah zuhur, 4 sebelum asar, 8. Setelah asar kadada salat sunnah setelah asar. Sebelum maghrib berapa sudah?
sebelum Isya berapa jadi total? Yang ghairu muakkad tadi 12. Hanya 2 minggu itu kita kaji lah. Tapun talam sudah. La ilaha illallah. Nah, sekarang hadis ketujuh, qala sallallahu alaihi wasallam, man shalla qabla al-asri arba'an harramahullah 'alan nar. Barang siapa yang sholat sebelum asar 4 rakaat, muakkad kah ghairu muakkad? Muakkad kah ghairu muakkad? Ghairu muakkad, bukan yang muakkad, tapi keutamaannya ganal. Dan ini 4 rakaat sebelum asar bisa digawi dengan 1 salam atau 2 salam. Pahamlah 1 salam, 4-nya disambung kayak Isya. Atau dibagi 2 salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Ada riwayat lain, rahimallahu imra'an shalla qabla al-asri arba'an. Allah menyayangi seseorang yang sholat 4 rakaat sebelum asar. Artinya kalau hendak disayang Tuhan, gawi sebelum asar 4 rakaat. Termasuk ini, barang siapa yang sholat sebelum asar 4 rakaat, Allah akan haramkan dirinya dari neraka. Hadis ke-8, qala sallallahu alaihi wasallam, man shalla ba'dal maghrib rak'ataini qabla an yatakallama kutibata fi illiyin. Barang siapa yang sholat setelah maghrib sebanyak 2 rakaat sebelum ia berbicara, sebelum ia bercakap-cakap sama. Maka 2 rakaat tersebut akan dicatat di illiyin. Tulis aja dulu di illiyin, karena dijelaskan apa illiyin tuh. Maka 2 rakaat tersebut akan dicatat di illiyin. Apa illiyin? Tulis illiyin adalah buku catatan yang dicatat di dalamnya amal-amal orang soleh dari jin dan manusia. Illiyin itu semacam
Diwan disebut dalam bahasa Arab. Apa diwan itu? Model semacam buku catatan khusus yang mencatat amal-amalnya orang soleh dari ats-tsaqalaini, jin dan manusia. Ada buku khusus untuk amal-amalannya orang-orang soleh mulai bahari sampai akhirat kena, sampai akhir zaman. Buku catatan yang dicatat di dalamnya amal-amal orang-orang soleh dari kalangan jin dan manusia. Hadis ke-8 ini berbicara keutamaan sholat sunnah 2 rakaat setelah maghrib. Mu'akkad kah ghair mu'akkad? Mu'akkad artinya kada pernah ditinggal Nabi 2 rakaat. Syaratnya setelah tuntung maghrib kada bapandir-pandir dahulu, kada ada memendarkan urusan-urusan dunia. Artinya bah tuntung sholat maghrib, salam, baca wirid, itu masih urusan akhirat. Bah tuntung baca wirid, selesai, langsung inya 2 rakaat menggawi sebelum bepandir urusan yang lain. Jangan bah tuntung bah maghrib, baca wirid tuntung, bepandiran lawan kawan dahulu. Paman pentol tuh datang kada di muka masjid. Datang aja kawan. Sudah aku 2 rakaat dulu lah. Nah ini artinya dijeda dengan pembicaraan. Kada dapat keutamaan hadis ke-8 ini. Artinya behihinip aja mbah tuntung maghrib itu dulu sebelum 2 rakaat. Kalau pang ada sesuatu hajat pakai isyarat ya. Ada penyangat contohnya masuk masjid. Oh jurang berarti dibuang lah. Paham aja orang. Intinya jangan berpandir lah mbah maghrib. Pakai isyarat saja sebelum tegawi 2 rakaat ini, agar apa? Dapat keutamaan, dicatat 2 rakaat tersebut di diwan atau catatan khusus untuk amal-amal orang soleh dari kalangan jin dan manusia. Hadis ke-9, qala sallallahu alaihi wasallam, man shalla 4 rakaat ba'dal isya qabla an yatakallama faka'annama adraka lailatul qadri fil masjidil haram. Barang siapa yang salat 4 rakaat setelah isya, sebelum inya berbicara, sama kayak tadi. Maka pahalanya bagaikan menjumpai malam Lailatul Qadar di Masjidil Haram Makkah. Barang siapa yang sholat 4 rakaat setelah isya sebelum berbicara, maka bagaikan ia mendapat malam Lailatul Qadar di Masjidil Haram. Artinya berlipat-lipat pahala yang ia dapat. Pertanyaannya, 4 rakaat setelah isya mu'akkadkah kada? 2 rakaatnya mu'akkad, 2 rakaatnya tambahan, kada masuk di rumah akad juga, tapi tambahan aja 2 rakaat itu. Karena dalam Ihya Ulumuddin ada riwayat Siti Aisyah bahwasanya Rasulullah setelah sholat isya beliau sholat 4 rakaat sebelum tidur. Ada riwayat dalam Ihya Ulumuddin gitu. Cuman dalam fikih kita mazhab Syafi'i yang muakkad adalah 2 rakaat badal isya. Coba bang kita ulang supaya nahap ya nih. Yang muakkad sholat sunnah rawatib berapa rakaat? 10. Apa aja 10? Sebelum zuhur 2,
Setelah zuhur 2, 4 sudah. Asar nggak ada muakat sama sekali. Ingatkan. Setelah maghrib 2, 6 dah. Setelah isya 2. Setelah lah ingatkan isya tuh yang muakat. Setelah isya 2, 8. Tambah sebelum subuh 2, 10. Yang gairu muakat 12. Kayak apa 12-nya? 2 rakaat tambahan sebelum zuhur. Di atas yang muakat, artinya 4 sebelum zuhur. 2-nya itu muakat, 2 lagi tambahan gairu muakat. 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat setelah zuhur, tambahan di atas dari 2 rakaat yang muakat. 4 sudah. Asar 4 sebelum asar, 8. Maghrib sebelum maghrib 2, itu gairu muakat. Berapa dah? 10. Sebelum isya 2. Berapa jumlahnya? 12. Itu yang gairu muakkad. Artinya hadits yang ke-9 ini tambahan 2 rakaatnya kada masuk muakkad, kada masuk gairu muakkad. Tapi hal yang pernah digawi Nabi jadi 4. Yang muakkadnya adalah ba'dal isya itu 2 rakaat. Kira-kira paham? Nah ini ingatakan itu intinya yang muakkad 10 rawatib itu apa itu sunnah rawatib? Salat sunnah yang menempel kepada salat fardu kesunahannya, qabliyah dan ba'diyah. 10 yang muakkad, 12 yang gairu muakkad. Ingatakan. Hadits yang terakhir yang ke-10 qala sallallahu alaihi wasallam man sallat duha thintai asyrata rak'atan imanan wa ihtisaban kataballahu lahu alfi hasanah wa maha anhu alfi sayyi'ah wa rafa'a lahu alfi darajah wa banallahu lahu baitan fil jannah wa ghafarallahu lahu dunubahu kullaha. Allahu akbar. Hadis ke-10, barang siapa yang sholat sunnah duha, salat sunnah duha sebanyak 12 rakaat, tintai itnatai, 12 rakaat. Ini jumlah maksimal sembahyang duha. Dan manggawinya 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Pahamlah 2 rakaat salam. Dipisah. Barang siapa salat sunnah duha 12 rakaat imanan maf'ul li ajlih, dikarenakan iman, artinya yang mendorong inya menggawi karena iman. Wahtisaban, karena mengharap pahala. Talaban lil ajri, kataballahu lahu alfi hasanah, maka Allah akan catat baginya 1000 kali 1000 kebaikan. Berapa 1000 kali 1000? Alfi jumlah idhofah, maksudnya dikalikan. 1000 kali 1000 berapa? 1 juta. 1 juta. Artinya kalau pian hendak tulis 1000 kali 1000 kebaikan boleh, atau ringkasnya 1 juta kebaikan. Alfi. Kalau alfi kayak di wirid sakran 3 kali alafnya. 1000 kali 1000 kali 1000 berapa ya? 1000 kali 1000 kali 1000 kalau 3 kali. Itu ada di wirid sakran tuh.
alfa alfi alfi la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. 1000 kali 1000 sejuta, sejuta kali 1000 1 miliar. Kalau 03 itu 1000, nolnya 6 sejuta, nolnya 9 semiliar. Pernah lah melihat duit semiliar kan? Banyaklah semiliar. Semiliar tuh jika ditukarakan lawan kangkung, hibak dohat lawan kangkung berataan. Barang siapa salat sunnah duha 12 rakaat karena iman, artinya karena semata beriman pada Allah. Yang kedua, ihtisaban, mengharap pahala dari sisi Allah. Allah catat baginya 1.000.000 kebaikan. Wa maha anhu alfa alfi sayyi'ah, Allah hapus baginya 1.000.000 keburukan. Wa rafa'alahu alfa alfi darajah, Allah akan angkat baginya 1.000.000 derajat tingginya. Wa banallahu lahu baitan fil jannah, dan Allah akan bangunkan baginya sebuah rumah di dalam surga. Wa ghafarallahu lahu dhunubahu kullaha, dan Allah akan hapus atau ampuni, Allah akan ampuni dosa-dosa orang tersebut seluruhnya, sabarataan. Ini keutamaan sembahyang duha. Luar biasa lah. Sempurnanya salat duha itu 12 rakaat. Sebagian mengatakan 8 rakaat. Ada imam lain mengatakan 12 maksimal jumlah duha. Minimal 2 rakaat. Keutamaan sembahyang duha ini sudah rancak ulun sampaikan. Salah satunya tanfil faqra, menghilangkan kefakiran, melancarkan rezeki sembahyang duha itu. Ada lagi keutamaannya apa? Orang yang istiqamah sembahyang duha, nafas tubuhnya bisa membakar setan. Takutan buhan jin-jin jahat. Orang nih istiqamah saban hari kada tertinggal sembahyang duha, inya behinakin bukahan jin jahat. Nafasnya tuh bisa membakar, nafasu yuhrik, bisa membakar jin. Makanya mereka yang memang ketujuh meruqyah itu istiqamah menggawi duha. Pian-pian tuh nang rancak kasurupan istiqamah menggawi duha. Nang kadang lagi melamun di muka pelataran, wah, tiba-tiba kesurupan. Berarti jin tuh kada takutan lawaninya. Nafasnya tuh kada ditakutani setan. Lalu kayak apa? Istiqamah sembahyang duha. Di samping nafas kita ditakutani jin yang jahat, tentunya kita dapat keutamaan luar biasa menggawi salat duha. Kefakiran menjauh, insyaallah, rezeki lancar. Pengusaha muslim yang sukses itu takuni aja amalannya, salah satunya apa? Sembahyang duha. Ada tertinggal. Ada nang istiqamah 4 rakaat saban hari. Ada nang 2 rakaat, yang penting jangan tertinggal sembahyang duha. Subuh malandau, lalu mengkodok jam 8, 9, jam 10. Bah tontong mengkodok subuh, gawi langsung duha. Tampulu belum batal wudu, dapat keutamaan duha juga. Menjamak takhirnya subuh lawan duha. Aja. Kalau teguring mata ngantuk kada terbangun sama sekali, mbah terbangun melandau, itu udzur lah. Cuman jangan jadi kebiasaan. Keutamaan sembahyang duha. Ini tadi 12 rakaatnya. Amun tagawi 12 rakaat luar biasa. Keutamaannya Allah catat baginya 1.000.000 kebaikan.
dihapus baginya 1.000.000 keburukan, diangkat baginya 1.000.000 derajat, dan Allah bangunkan rumah di dalam sorga. Dan ingat, kalau ada hadis yang berbicara Allah akan bangunkan seseorang rumah dalam sorga, jangan membayangkan rumah tadi kayak rumah pian di dunia, tihangnya galam, dinding kesibot, beluang sipak anak. Itu rumah kita di dunia, atap miris, lawang kreot-kreot. Iyalah, kalau sudah Allah yang mendesainnya, yang maha indah, yang menjadi arsiteknya, akan teramat sangat luar biasa indah dan kadada bandingannya dengan bangunan apapun di dunia. Bagi yang mau menggawinya tadi, Allah akan bangunkan rumah baginya surga. Ada hadits lain, orang-orang yang banyak membuangi kotoran dari masjid, membuangi nang kotoran tiga-tiga di masjid, disapui rutin jadi gawiannya. Apa keutamaannya? Dibangunkan rumah di sorga, disenangi oleh bidadari di sorga. Sama itu juga, menghilangkan kotoran dari masjid dan sebagainya. Mudah-mudahan yang disampaikan hari ini bermanfaat. Insya Allah kena dilanjutkan bab yang ke-16 fi fadilatiz zakah, keutamaan menunaikan zakat. Sebelum kita tutup, sedikit membaca tahlil untuk almarhumah Masnah binti Ijak dan muslimin muslimat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, afdalu ma qultuhu ana wan nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah, la ilaha